SOAT es costoso, pero esto tiene una explicación que la da ahorita el director de Fasecolda, y es por el grado de siniestralidad. ¿Qué venimos nosotros proponiendo, digamos, desde la defensa de los derechos de todas las personas que usan las vías, digámoslo así? Número uno, los seguros son bilaterales, conmutativos, tienen una figura jurídica, pero adicionalmente la responsabilidad es individual, porque en la póliza privada de un seguro a usted le miden su siniestralidad, la deja ir, no la de todos los caleños para vender la póliza. Entonces, creo que se debe mirar la experiencia internacional, donde tiene tarifas diferenciales de acuerdo a la ciudad o diferenciales de acuerdo al nivel de siniestralidad, para que ese conductor de moto que se estrella 3 o 4 veces al año, pues pague más que la señora que lleva a sus hijos al colegio en la moto y que nunca se ha estrellado. Es que la responsabilidad es individual, la penal, la civil y la disciplinaria, todas. Entonces no tiene ningún sentido que le trasladen a todos los conductores los daños de un porcentaje de los conductores que tienen una alta siniestralidad. Ese es un primer punto. Y dos, hay unos costos asociados que ya lo hacían en el preámbulo del programa al SOAT. El tema del carrusel de las ambulancias, todo el sobrecosto que hay, doble facturación, que debe ser revisar para que miremos el SOAT y todos los seguros de manera estructural para lograr alivios al bolsillo de los motociclistas y los conductores de auto. Y un tema claro es que los accidentes están disparados en todo el país, pero más de las motos. Dicen que en cerca de 7 de cada 10 accidentes en Colombia hay una moto involucrada. Los motociclistas no compran el SOAT. Bueno, lo primero es que en Cali, según el RUN, hay 228.157 motos en diciembre de 2021. Pero en matriculadas cifras, en Cali. Matriculadas en Cali, según el RUN. Pero en cifras extraoficiales fácilmente puede haber 400.000. Ese es lo real. Segundo, el costo del SOAT. Pensemos en los 2 últimos años, que estadísticamente de pronto no nos podrían servir para marcar todo el decenio, pero sí para entender que en el 2020 estuvimos en pandemia y en el 2021 el paro con todas las consecuencias que eso generó. ¿Estamos de acuerdo? Sí. En ese orden de ideas, la economía estuvo parada entre 4 y 6 meses. El 52% de la población trabaja de manera informal. O sea que lo más seguro es que no trabajaron o trabajaron sobre el 30 al 40% de lo que habitualmente hacían las personas que trabajaban, la gran mayoría en moto además, porque es que la gente, recuerda que hubiesen sido los 2 últimos años sin las motos. Todo el mundo dice las aplicaciones son motos. Las entregas aquí no las hacen en drones, claro. Aquí las hacen es en motos. Entonces, aquí la economía del país se ha movido en moto, porque tenemos más del 60% del parque automotor en Colombia son motos. Estamos llegando a los 12 millones de motos. 850.000 motos es lo que se proyecta que se van a vender este año. Es más, por minuto hábil, se venden 24 motos en el país. Lo que llevamos en este programa, piensen que cada minuto hábil se venden 24 motos. Entonces, ¿qué pasa? O sea, 720 en esta hora. 720, entonces, ¿qué pasa? En este momento en el mundo es un objetivo de desarrollo del milenio. Estamos en el decenio de la seguridad vial, porque hay 50 millones de lesionados en el mundo, 1.3 millones de muertos por accidentes de tránsito, y no es ajeno Cali, y por supuesto eso ha afectado la economía por los temas que yo estoy diciendo. Creo que eso tiene que tenerlo en cuenta el gobierno para poder tener medidas que alivien el bolsillo de la gente que tiene que comprar el SOAT. El 22 se prevé que los estados deben avanzar en la prevención vial. ¿Qué veo yo? Que en medio de las omisiones y las acciones que el Estado no ha generado, porque yo no he visto la primera campaña de prevención vial en los últimos años en Cali. Y a nivel nacional, mire cuáles son los fondos que se invierten en campañas de prevención vial. Segundo, el mantenimiento de las vías, la planeación de las ciudades. Si sabemos que tenemos 12 millones de motos, que el 60% del parque automotor es así, ¿por qué los POTs de las ciudades no incorporan normas que planifiquen las ciudades pensando en esos 12 millones de motos? ¿Por qué? Porque si tenemos para las bicicletas carril, y eso está bien, para el transporte masivo, y eso está bien, los carros tienen sus condiciones, pero si la gran mayoría son motos, ¿por qué no planifican las ciudades pensando en las motos? Sí. Si es que es una realidad que no es una sorpresa. Eso es lo que evidentemente se debe hacer. Segundo, Fasecolda habla que no tienen cómo garantizar los números de que sí la responsabilidad, pero por supuesto eso se llama Big Data. La inteligencia artificial hoy demuestra que pueden tener con la placa, con la cédula,
la parametrización de quiénes son los conductores irresponsables. Y esos sí deberían pagar 1,5 millones, 2 billones. No la señora o el señor que salen a trabajar todos los días a ver si completan y pueden llegar al mínimo a final de mes. Por Dios, con una devaluación de casi el 12%, que puede ser real del 20-25%, no hay mínimo que alcance. ¿Cómo va a decir que entre impuestos, revisión técnico-mecánica, SOAT y el casco, que hasta hace 2 meses era casco por moto, o sea que eran 4 y 6 cascos por familia, no se van a comer lo que una familia se gana en mes y medio de todo el año laboral? O sea, solo para moto tendría que dejar entre mes y medio y 2 meses. ¿Eso equivale a cuántos? ¿A 10, 12 mercados? Claro. Entonces, realmente están viendo las cosas 2.600 metros más lejos más cerca de las estrellas, pero más lejos de la realidad. Yo sí los invito a que vayan a los territorios y vean qué es lo que está pasando.